Hola tíos, ¿cómo estáis? Bienvenidos a mi canal de coleccionismo, hobbies y frigadas. Hoy vamos a echar un vistazo a esta figura, el Transformers Legends Misfire. Misfire, ¿qué número es? 51, no me acuerdo. 52. Lo pondré luego en el título. Misfire, otro de los Target Masters de los Decepticons. Este es el segundo que sale en esta colección. Y vemos que comparte, ¿no? Bastantes similitudes de diseño con el anterior, que es Trigger Happy. Es que, por ejemplo, la parte de atrás del Jet es básicamente igual. Y también lo que es parte de su transformación. Esta es la versión japonesa del Titans Return Misfire, que tenemos aquí en Occidente de Hasbro. Esta es la versión de Takara. La diferencia principal es el color. El color es diferente y donde van aplicadas los parches de pintura son un poco diferentes. Pero sobre todo la principal diferencia es que esta versión no incluye los rifles, las armas que se colocarían aquí debajo de las alas. Y a cambio incluye este Target Master, como ya viene siendo costumbre con estos últimas releases de Takara, el Target Master. Que en este caso sí tiene sentido de que venga, porque bueno, el personaje era un Target Master en la serie de anime original. Como podemos ver, pues está hecho con partes, ¿no?, de plástico translúcido. Se transforma muy simplemente, exactamente igual que el de Trigger Happy. Se levanta las piernas, se dobla esto por abajo, se saca el torso así. Y ya tenemos básicamente todo hecho, solo tenemos pues que terminar de colocarlo, ¿no? Colocamos así las piernas. Cerramos bien esto, subimos esto y le damos la vuelta a la cabeza, que no hace falta, pero yo se la tenía dada la vuelta pues para... Vamos a verlo un poco más de cerca. Podemos ver, ¿no?, que se los han currado bastante. Estos Target Masters están bastante currados, tienen buen detalle y pintura, algo que no suelen tener en Hasbro. No suelen tener el detalle de pintar estas cosas, aunque parece que para las nuevas oleada de Transformers que van a ir después, que estos ya van a ser iguales, tanto el japonés como el occidental. Eso parece, pero bueno, ya lo veremos cruzaremos ese puente cuando lleguemos. Y están llegando los paquetes de Japón bastante tarde, así que si alguien estaba esperando este vídeo por alguna razón, no sé por qué, pues pido perdón. Aquí tenemos a Misfire. Ahora, como sabéis, estos son Headmasters, así que pues aquí tenemos el Headmaster en su cabina, que por cierto la han pintado de silva. Vemos que han moldeado aquí un agujero para el Target Master que no tenía la versión occidental. Y lo malo es pues que esta versión, al no tener los apoyos, pues no se apoya tan bien como la occidental, pero por lo demás yo creo que merece la pena más el Target Master. Pero bueno, aquí tenemos el Headmaster. Merece más la pena el Target Master que tener los rifles, ¿no? Aquí vemos que lo han detallado con una deco muy similar a la de la primera generación, ¿no? Le han puesto la cara, el visor, las manos y el modo cabeza, que está también bastante bien detallado. Tienes algún defectillo de pintura ahí, pero bueno, esto es bastante normal. A ver, estas no son figuras realmente de coleccionistas, son más tirando a juguetones. Así que no podemos pedirle que tenga un detalle como tiene, por ejemplo, un Figma o tal. Pero bueno, eso también se ve en el precio de estos, que es más económico, ¿no? Y bueno, como ya digo, una especie de nave espacial muy chula, Tiene el detalle este de los esquís aquí delante. Vemos que tiene detalle de panel por debajo también, por donde no se ve. Y bueno, no tiene mucho kibble, los brazos, se nota que son los brazos, pero bueno, a ver, tampoco le podemos pedir, es una especie de nave espacial, tampoco le podemos pedir mucho más, ¿no? Esto se ve que es el pecho, que luego va a ser el pecho, pero bueno, podrían pasar como unos thrusters, ¿no? De hecho es lo que le falta, unos buenos thrusters. Ahora que estoy tan aficionado a los Gundam, todos tienen esas campanas, ¿no?, de propulsión para ir por el espacio. Eso es quizá lo que le falta, ¿no? Aquí tiene el puerto para un stand.
Y pues sin mucha más dilación, vamos a pasar al Transform. Y aquí lo tenemos, solo nos falta hacer Head On para completar la transformación. Una transformación bastante más simple de lo que sería pues su compañero de molde y esqueleto, ¿no? Más que nada, porque tiene como un esqueleto compartido que es Trigger Happy. Trigger Happy tiene una transformación más interesante, con un doble giro aquí en el centro y tal. Pero bueno, básicamente es muy parecido, ¿no? Como se sube esto para arriba, pero en Trigger Happy tiene como más... Es más simplificada, pero no quiere decir que sea mala, sino que es un poco diferente. Aquí podemos ver que, ¿no? Que nos han pintado un poco por aquí de blanco y por aquí para hacer, ¿no? El contraste de color entre este magenta tan exagerado, ¿no? De hecho hay como dos magentas diferentes, no sé si en la cámara se puede apreciar, pero hay como dos magentas distintos. Es interesante, ¿no? Tienen como un two-tone, ¿no? Dos tonos. Estos detalles de aquí nos los han pintado en gunmetal, el mismo color que el casco. Las manos están pintadas también. Y los pies. Y luego estos detallitos por aquí en naranja y en las aletas. Dan una proporción bastante japonesa, bastante super robot, ¿no? Bastante anime. Y quieras que no, pues está bastante bien. Esto por aquí en la versión occidente está pintado, este trozo, para hacer una especie de canícula aquí, ¿no? Pero bueno, en esta no nos la han pintado. Y pues vamos a darle su Target Master. En el anime los Target Master se funcionaban así en la mano, me molaba bastante. Pero bueno, ya sabemos que son una versión, no son un masterpiece y no por el estilo, sino que son una versión más o menos fiable, ¿no? De lo que serían sus versiones del anime. Vamos a ver si podemos transformar a este tío. Ahí está. Es bastante simple una vez que quitas este, pero bueno, ya está. Vamos a darle el Target Master. Y ya está, aquí tiene unos detallitos de pintura que no los he visto antes. El símbolo de Decepticon está muy bien, es un tampo. Vamos a hacer un vistazo más de cerca. Para que lo podáis ver en glorioso 1080p. Y poco más que decir. Una figura que por sí sola pues tampoco es muy espectacular. Pero que bueno, que es un buen componente del trío de Target Masters Decepticons que componen, ¿no? De hecho, ya debería de haber salido el tercero, pero como digo, hay un problema de paquetes de Japón a Europa y tal. Y está la cosa complicadilla. Tenemos a Trigger Happy. Para que los comparéis, como se puede apreciar, pues las piernas son idénticas. La parte de arriba y la parte de abajo. Pero bueno, las demás piezas, el pecho, los brazos son diferentes. Los antebrazos no, son los mismos. Pero bueno, comparten lo que es un mismo esqueleto de diseño. Pero lo que es el tema de la ingeniería. Pero lo que es la transformación total y el molde no es exactamente igual. Y pues solo nos faltaría el tercer Target Master Decepticon para ya tener los tres. Y espero que vengan pronto porque llevan como un mes retenidos por ahí, no sé dónde estarán. En fin, es bastante recomendable, sobre todo si queremos tener los tres
Target Master Decepticons, buscar las versiones japonesas, a mi parecer, que vienen con los Target Master, y me parece que es más como más auténtico, ¿no? Que vengan con el Target Master, con el compañero. Pero si estamos en un apuro económico o simplemente no queremos gastarnos mucho, las versiones americanas especialmente se pueden encontrar bastante baratas, mucho más que las europeas. Y pues si hacemos una compra grande, por ejemplo en Big Bad Toy Store, pues podemos conseguir pagar menos gastos de envío y conseguirlos bastante baratillos. Y nada más, tíos, espero que os haya parecido chula esta review de Misfire. A ver si conseguimos el que nos falta, que no me acuerdo ahora cómo se llama porque estoy con la cabeza en otro sitio. Y a ver qué tal, Nos vemos en otro vídeo, tíos.